Asontin mat ke ilitum rat atum seme asor asar vera nangne kumarli. Athe alangli aning kehang ateng le keklem kali. Athe alangliphan mane kejapon akaprek dolang. Assam government do si alangliphan parting pondet asonlo, lasi isi hini alam ke alangli seme klem un-edetlo. Athe pi apotlo pulote party seme lake national party pensi alangli ke election seme hailo. Lake kadokave seme kachini kenangsot. Alangli party abang pen independent regional party puson belek alam de lake. Seme alangli party lake BJP penang mati, amatsi ilitum kadokave seme chinilo. Lake BJP Assam ta BJP si non ta haibomlang. CM ta Himanta Biswa Sarma ta BJP. Mane halaso dular system la. Non alangli amen chimbi abang ke Doctor Tuliram Ronghang pu. Seme aphrang abang ke Sir Tuliram Ronghang pu an bere. Seme non alangli abang ke Doctor pu seme chibi thukoklo. Alangliphan seme la Doctor seme paman-etlo jo. Koson pen, koson pen. Lasi alangliphan isi neli pen asapso kachoro kangtung abang ke ahok de, alangli kopine pine problem do, kesung do pute mane rat atum aphan kacherapdun aning hang, lake kadokave seme pu nai, choro nai. Konane bahar damkok Karbi atum hem kachevangji aphan kesung do pute alangli tangka kerapdun seme do, lake kadokave seme chinilo social media along seme. Lapen konane problem dokok pute pine chebohong chingchek lapen mane pran damje pute lahai seme alangli tangka pen seme rapdun do. Lahai abang ke kachoro kenangsot, kesung ahut abang alangli abang ke cherapdun. Seme Article 244A, mate Karbi atum kar-i ke lahelo, hemprek. Labangso Article 244A abang ke alangli neli ahin abang kematha abang lason lo, laso abang pachun un-edetji pusi neli ahin pen matha, athe pi apotlo pute alangli lake Assam government under si dunkok, party seme national party pen dak, amatsi alangliphan lake labang paningjejelo. Jongsi la kaningjelo pute alangliphan ke CEM pen out plotpo. Lason lo, lasi alangli lahai abang ke ningje si ahelo lapen hang nang helo pusi neli ahin pen matha. Pine rat angno abang ke pine than pachebai ta thek ya, hang damlo, longpo, pachun nang pu seme la ison abang ke un-elo pusi neli ahin pen matha. Jongsi Article 244A pachunvek nang pute lake regional party si chahaivek nang don atum. National party pen lok ke lake klem-elo. Ahok lo development mate lake do unji lake. Ason prek chek prek chek development seme vang. Pen sakuri seme kipi ta jakong do. Seme non ke alangli council abang ke jakong ave pusi sop ta kachethanlo. Peon chowkidar anta appointment kipi ta Dispur chedam jokje pusi kaningje. Lason pute jakong avedetlo. Seme alangliphan just CEM lo pu just amen tokvok pu aphan chalo. Lake isi ning duk melo. Seme alangliphan kachoro abang la-an avelo neli ahin pen ke. Komane kesung do pute kerapdun aphan ke alangli chesik ding, la-an avelo alangliphan choro abang ke. Lasi pini video abang ke nanglitum aphan nangpachini ke la-an avelo.